Tere, palju õnne! Esimene võit pärast aprillikuu keskpaika. Nagu on Närule? No jah, ikka väga hea meel, et lõpuks saame võidu punktid nii-öelda ja mis oli ikka, Narvas on väga raske mängida võrsuses, mis raske väljak, nagu te näete. Võibolla kaameraga tundub suht hea, aga jah, kolm punkti on kõige tähtsam ja nüüd lähme koju ja kolmapäeval on järgmine mäng. Nüüd ta lähebki, step by step nii-öelda. No täna selles mõttes kõvaga kaitselahing, teisel poolel väga palju oli vaja kaitsetööd teha, aga tegite väga hästi, sellepärast, et Transil ju väga palju sellised häid momente ei tekinud. Ei, no selles mõttes, jah, terve tiim töötas korralikult, aga no, ikka Trans veid surus rohkem kui esimesel poolel ja jah, hea töö meie poolt ja nüüd 2-0, hea meel, et taga 0 on. No esimese poolel oli sinu ääre peal Daniil Tarasenkov, kes on Narva Transi selle hooaja kõige ohtlikum mees seni olnud. Kas laseta nüüd lõpuks oma taskust välja ka? No ta on tubli ka, et selles mõttes, no võibolla täna ei olnud tema päev esimesel poolel, et jah, selles mõttes tublid, aga no las töötab veel. Et mind üle mängida kas või ma ei tea. No, siin tal ei õnnestunud üle mängida ja pandi teiseks pooleks teisse äärde, nii et see on kompliment sinule seal parem kaitses. No võibolla jah, aga no, muidugi ma tahaks mängida keskele, aga mängin seal, kuhu treener mind pani selles mängus ja et null on taga ja mis seal ikka. No ütlesid küll, et see Narva Kreenholmi muru on, aga ta on, aga kui hea meel selle üle, et ikkagi muru peale saate? Ma ei, muidugi selles mõttes igasugused põlluhüpekad vähem valutavad, aga no, loodame, et muru läheb paremaks ja aina paremaks, et jah, hea meel muidugi. Ja täna vist tuleb üle pika aja kõige lõbusam kodusõit ka, et kolme punktiga ikkagi no, saate natuke tähistada. Ja muidugi, hakkame nüüd tähistama ja lõpuks tahaks karjuda ka korralikult, et hea meel. Ei ole midagi muud, soovin edu teile. Aitäh, aitäh, teile ka.